Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Greetings once again on this beautiful Friday morning from the Mai TV studio on this program called Miracle Do Happens that has been conducted from Monday to Saturday every week. Sa kidavaki tiko na noda dui bula kece sara. Da na vakarorogo tiko mai, kemuni na dau vakamuria tiko mai na porokaramu vinaka oqo, na isevu ni noda vanua, ena Mai TV program, na 11 ena 12 mai na Moniti ina veisiga Vakarauwai. Au sa kidavaka na noda dui bula ena yaca mana, na yaca sau, na yaca dau vakayaco ka, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au veikidavaki tiko yani na noda vanua, na noda matanitu lomani o Viti, turaga na peresitedi, nona matavuvale, ke ni vakarorogo tiko beka mai, vakakina na turaga na Prime Minister, Mister Voreqe Bainimarama, nomuni matavuvale, na vei cabinet ministers, opposition leaders, ni dabe na veimacawa, vakarua beka se vakatolu na veivula, na kena veitalanoataki tu ga na veika me qaravi toso kina ki liu na matanitu, noda matanitu lomani o Viti. Au sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na noda dui bula kece sara ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Sini guilecava na noda vanua, na veivanua, na matanitu vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga, matanitu o Tovata, na veiyanuyanu, na veikorokoro, ni vakarorogo tiko mai. Vanua sa yacova yani kina na vanua, na gauna, vanua, na varau ni veiqaravi oqo ena Mai TV, na yanuyanu na veiyatu Lau, yatu Lomaiviti, mai Vanua Levu, ena yasayasa vaka-Ra, vakakina ena Central Division, ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa taura na gauna vinaka oqo kidavaka na noda dui bula kece sara ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, koya na vakayaco ka tiko ena aua ni veiqaravi oqo, loma ni dua na aua. Eda na veiqaravi tiko ena veiqaravi na masu, na gole tiko yani na Mai TV. Au sa kidavaka na noda dui bula. Special greetings to families and friends, church members who are listening from abroad. Vei keda na vakarorogo tiko mai na veivanua tani, mai Igiladi, Scotland, Ireland, mai Jamani, vakakina mai Amerika, ena vanua ko Australia, mai Brisbane, Sydney, se na veivanua cava ni vakarorogo tiko mai kina. I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ this wonderful morning. Taumada au vakavinavinakataka na Turaga ni dola tu e dua na platform, rawa ni da mai veiqaravi tiko kina ena veimasulaki. Sa vakayaco ka tiko na Kalou ena platform, eda sa vakadinadinataka tiko na nona Kalou dau rogo masu, Kalou dau vakayaco ka. Is a miracle working God. We have experienced His miraculous hands and in the past, and He will continue to do it. Vinaka vakalevu na nomuni tune in live tiko mai na siga vinaka edaidai. Vei keda na sotava tiko na dredre, au sa taura na gauna vinaka oqo. Au veivakayaloqaqataki ena mataka ni siga vinaka nikua ni bula tiko vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vanua sa tao kina na tamata, vanua sa sega kina ni rawa, kauta mai vei Jisu. Na dela sara ga ni vakabauta iko dabe kina ena mataka vinaka edaidai, na Kalou oqo e dau veisotavi ena mataka ni siga vinaka nikua. Au taura na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka na nodratou bula na veiqaravi na Mai TV, na director, Mister Stanley Simpson, vakakina na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vakavinavinakataki tale tiko ga na nona bula na General Superintendent ni New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, nodratou duavata me biu e dua na ituvatuva na loma ni dua na aua, mai na 11 ena 12 na veimacawa, mai na Moniti yacova na siga Vakarauwai, me rawa ni da mai veiqaravi kina ena bula ni veimasulaki, nomuni qaravi na lewe ni vanua. Vakavinavinakataki na nodratou bula ena mataka ni siga vinaka edaidai, ena vuku ni veiqaravi ena vakayacori tiko ena loma ni dua na aua sa tu ena matada ena mataka ni siga vinaka nikua. Bera ga ni tekivu vei keda, e rau tiko vata kei keda, rau mai veiqaravi tiko vata kei keda ena mataka ni siga vinaka edaidai. Rua na italatala qase ena New Methodist Christian Fellowship, ena yasaqu i mawi ga o Talatala Qase Tevita Rakabu, veiqaravi tiko na Tailevu South. Talatala Qase, ni bula vinaka. Kidavaki na nomuni bula ena yaca i Jisu. Ena yasaqu i matau, Talatala Qase Orisi Matakasa, veiqaravi tiko na Lami Dua Zone ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kemudrau na talatala qase, vakavinavinakataki vakalevu tiko na nomudrau solia na nomudrau gauna. Rawa ni da mai veiqaravi tiko na platform qo, vakabauta sa vakayaco ka tiko kina na Kalou ena veimacawa, veigauna sa oti. Tou vakadinadinataka na siga nikua ena vakayaco ka tale na Kalou ena vuku ni veiqaravi ni masu. Vei keda na vakarorogo tiko mai, Vakadeitaka na nomu vakabauta. Na Kalou oqo ena veisotavi ena dela ni vakabauta. Talatala qase, tukuna vei keda na vakarorogo tiko mai, tukuna na iVola Tabu na Iperiu 11:6, sa dredre sara meda vakadonui ke sa sega na vakabauta. O koya e torova na Kalou oqo. O koya e lako mai vua me vakabauta ni sa bula ko koya. Ni sa dau saumi ira era sa dau vakasaqarai koya vakagumatua. Keitou veivakayaloqaqataki tiko kina na mataka nikua, vakarau me tekivu tiko vei keda na masu. Ena naba ga ni talevoni eda na veisemati tiko kina na mataka ni siga vinaka nikua, na landline na 3317199, ena Vodafone na 9274877, kei na 7243909 ena Digicel. Ena mataka ni siga vinaka daidai, vakarau me na tekivu vei keda na veimasulaki. Au vinakata meu na vakaraitaka vakararaba tale tiko ga yani, sa tiko tale ga na throne room e veiqaravi tale tiko ga mai na Moniti na Vakarauwai, 7 ina 5 na kaloko. Ke bale sa tiko tale ga kei na wa ni veitalanoa na kena veiqaravi, ena 3317198 kei na 3317199 ena mataka ni siga vinaka nikua, Vodafone 9274877, kei na Digicel naba na 7243903. Ke me bale, sega wale ga ni da na veitalanoa ena platform qo, tadola tale tu ga na wa ni veitalanoa ena dua tale ga na rumu sa vakarautaki. Kevaka e sega ni rawa ni curu mai na nomuni qiri, kemuni rawa ni qiri tale ga ena naba au sa biuta tiko yani, baleta sa tu vakarau o ira na italatala qase era na veiqaravi vei kemuni ena loma tale ga ni aua oqo. Tekivu tale ga mai na 7 na kaloko na veimataka lalai me yacova sara na 5 ena yakavi. Me ke vaka ga na kena ivakarau, sa na tekivu sara vei keda na veimasulaki na mataka nikua, na masulaki tiko na noda vanua, na noda matanitu lomani o Viti, vata kei na lotu sa koto na noda loma ni matanitu lomani o Viti, na vanua o Viti. Ena mataka ni siga vinaka daidai, au na sureti rau sara tiko na italatala qase, talatala qase Te Rakabu, me na tekivu na masu vei keda ena mataka ni siga vinaka nikua. Meda cuva sobu ga na masu. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale na siga vinaka nikua. Mami nanuma na neimami vanua lomani o Viti na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga ni kaya na nomuni vosa ni Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina. Tamaqu, keimami vakavinavinakataka na neimami vanua lomani o Viti, noqu Kalou, na kena yasana e 14. Ena siga vinaka ni siga daidai, noqu Kalou Turaga, keimami sa nanuma na yasana o Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata, noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga mai Ra, Ba, Nadroga, Navuasa, noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu mai Serua, Namosi, Tailevu, Rewa kei Naitasiri, noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na yasana o Lomaiviti, mai Kadavu, noqu Kalou Turaga. Sega ni guilecavi, noqu Kalou, na yanuyanu o Ratumu ena siga vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu Tamaqu na yasana 14, ni qai ubia na nomuni dra ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka ni siga daidai. Keimami sega ni guilecava na matanitu e tolu, noqu Kalou Turaga, o Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Ena siga vinaka ni siga daidai, vinaka vakalevu Tamaqu Turaga ni qai ubia na nomuni dra. Tamaqu Turaga, vinaka vakalevu na yalo veilomani, vinaka vakalevu na yalo ni duavata, vinaka vakalevu na yalo cakacaka vata. Ena siga vinaka nikua, noqu Kalou, sega ni guilecavi, noqu Kalou Turaga, na 195 na tikina, noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua, noqu Kalou Turaga, keimami sa qai kerea na nomuni dra me ubi na nomuni dra ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka ni siga daidai, na 1193 na veikorokoro, noqu Kalou Turaga, na veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka. Keimami sa dulaka cake vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua, noqu Kalou Turaga. Kaya na dina nomuni vosa, e butubutu ni yavamuni e vuravura, wili kina, noqu Kalou Turaga, na 1193 na veikorokoro, na kena yavusa, na kena mataqali. Turaga Jisu, na kena tokatoka, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka ni siga daidai, me sa ubi na nomuni dra. Tamaqu, ena siga vinaka nikua, kena baravi, na kena delana, na ulunivanua, na cakau, na uciwai. Vinaka vakalevu na buca, na iqoliqoli, noqu Kalou Turaga. Tamaqu, ni qai ubia na neimami vanua na nomuni dra. Tamaqu, ena siga vinaka ni siga daidai, keimami sega ni guilecava, noqu Kalou Turaga. Mate sa tara tiko na neimami vanua, sega wale ga neimami vanua. Turaga, na vuravura ena siga vinaka nikua na COVID-19, noqu Kalou Turaga. Keimami vakavinavinakataka, noqu Kalou Turaga, dua na vanua e tagavi tiko kina, noqu Kalou, keimami sarava tiko ga kina na cakacaka ni ligamuni, noqu Kalou Turaga. Keimami sarava na veivanua eso, noqu Kalou, na vanua e cila yani kina na tauvimate oqo, noqu Kalou. Ia keimami vakavinavinaka na vanua mai tagavi tiko kina, noqu Kalou. Sega ni basika rawa, noqu Kalou, keimami sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nodra bula o ira front line, noqu Kalou Turaga, ena vuku ni kena qaravi tiko na nodra bula na vuniwai, na nasi. Keimami vakavinavinakataka tiko na nodra bula, na kena veivuketaki tiko, noqu Kalou Turaga, na nodra qaravi o ira era tauvimate, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nodratou bula na tauvimate. Keimami vakavinavinakataka tiko na nodra bula vei kemuni Tamaqu. Vinaka vakalevu ni qai ubia Tamaqu Turaga, keimami sa vakatusa noqu Kalou na bula vinaka, na bula taucoko ena kaukauwa mai na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava noqu Kalou dua na dauniveiqaravi, na nasi noqu Kalou, mai tauvi koya na mate noqu Kalou Turaga. Keimami Tamaqu tu na matavuvale, tu na nodra bula isolisoli noqu Kalou Turaga. Tawasei iratou Turaga na vuku ni mate oqo noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka noqu Kalou Turaga. Ni qai vakasavasavataka na nona bula noqu Kalou. Mai na buradelana, cavarakana na sala ni dra. Tamaqu Turaga na veigacagaca kece noqu Kalou Turaga. Ni qai vakasavasavataka na nomuni dra. Me raica vuravura noqu Kalou ni qaravi tiko dua na vanua oqo. Na vanua oqo Viti, dua na Kalou e rawata na ka kece ga. Ena siga vinaka, vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na bula taucoko, na bula sereki. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Heavenly Father, as we come before you this morning, Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your love. Father, we thank you for your protection. Father, we remember all the government institution this morning. We remember in our prayers. Father, we commit the life and the office of the president into your hands. Honorable Jioji Konrote and the family. Father, we remember the Prime Minister, Honorable Voreqe Bainimarama, and the family. Father, we pray for the 12 cabinet ministers. We pray for the nine assistant ministers. We pray for their office. Father, we pray for the 21 permanent secretaries, Father. We also pray for the opposition. Father, we remember the different line, the different ministries, Father. The line ministries, Father, we remember them this morning. Father, we pray for knowledge. Father, we pray for wisdom. Father, we pray for breakthrough in the government, in the various sections, the various ministries, Father. We remember the essential services, Father. The Ministry of Health, the doctors and the nurses. Father, we pray for the forces, the police, Father. We pray for the naval officers. We pray for the army officers, Father. People that are manning the checkpoints, Father. Father, we pray for the government. This is a special prayer, Father. We remember them this morning. Father, we pray, Father, that you will protect them. You will guide them. Father, you'll give them the energy. Father, you'll give them the strength. Father, you'll give them the knowledge, Father, to carry out their job, their task with honesty and integrity. Turaga, keimami sa nanuma na matanitu ena mataka ni siga edaidai. Sa masulaki, Turaga, na liga ni veiqaravi. O Turaga, na tabana duidui. Keimami sa nanuma nodra bula. Keimami sa nanuma, Turaga, na vei ministries, Turaga. Ni kemuni na veiliutaki, kemuni na veisotavi, kemuni na cakacaka mana, Turaga. Kemuni na dolava na katuba ena tu na wawale, Turaga, o ira na cakacaka na bogi. Keimami sa nanuma, Turaga, na bogi ni mataka ni siga edaidai. Na veitabana duidui, na liga ni veiqaravi, Turaga, kemuni na vakayaco ka. Kemuni na takoso, kemuni na veimaroroi, kemuni na veitaqomaki, kemuni na cakacaka mana, Turaga, ena bula ni veiqaravi ni matanitu. Keimami sa nanuma, Turaga, na gauna dredre keimami lako curuma tiko, na noqu Kalou, ena gauna vata vaqo. Turaga, keimami sa nanumi Viti, na matanitu e Viti, laveti, cabori vei kemuni, Turaga. Ni kemuni e nomuni na vuravura, kemuni e nomuni na, Turaga, na tamata era veiqaravi. Kemuni, Turaga, e nomuni na ka kece ga. Baleta kemuni a bulia na vuravura oqo, Turaga. Ke dua na ka e leqa ina matanitu, Turaga, me cabori, me laveti, me masulaki ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni matamuni ena dau wanono, daligamuni ena dau vakarorogo, ligamuni ena dau dodo, Turaga, ki na veitabana duidui. O Turaga, nodra bula na veiqaravi, keimami sa nanuma na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na katuba e tadola. Vinaka vakalevu na nomuni ilumu. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na katuba kemuni na dolava, Turaga, na matanitu ena gauna keimami lako curuma tiko oqo. Mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki na Kalou. Keimami cuva ka masu ena vakavinavinaka, vukumuni Jisu na iVakabula. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Tamaqu na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, we thank you, Father, for the opportunity to sit in this platform to serve our nations, oh Father God, with prayer, interceding on behalf of the vanua, of our government, oh Father God, and those who are leading the nation. And I present to you, Father God, before your throne this morning, na bula ni lotu sa koto na Kalou ena neimami vanua ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakavinavinakataka na Kalou na taba ni were kece sara ni veiqaravi. Kemuni vakatara me ra duri na vei ministry kece sara. Lotu vaKarisito e Viti na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na lotu Wesele, na lotu Katolika, na Ekalesia, lotu Kavitu, na AOG na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu na CMF, na Baptist Pentecostal Church, oh Father God. Ena mataka ni siga vinaka, na veisoqosoqo lotu kece sara na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Levu keimami nanuma na rawa ena mataka nikua, e sega beka ni keimami nanuma rawa. Kemuni Kalou, ko ni vakaduria na veisoqosoqo lotu kece oqo. Kemuni na Kalou ko ni vakatara na Kalou me ra duri ena kena veisolisoli kece sara. Ko ni kila na Kalou ni rauta na isolisoli ni Yalo Tabu ena kena talave cake na Kalou, kena tokoni tiko na Kalou na kei na vakatuburi na soqosoqo lotu i Jisu Karisito, me ra lesu na yalo vei kemuni ena vakataotioti ni gauna keimami sa bula donuya. Vinaka vakalevu Turaga na liga ni veiqaravi. Sa cabori ligamuni Tamaqu na nodra bula na veiqase levu kece sara. Veisoqosoqo lotu vaKarisito, kei na veiperesitedi, o ira na kena ivakatawa, liga ni veiqaravi, na qase ni lotu, vakakina vei ira na italatala, na radini talatala. O vakakina o ira na tabagone na Kalou. Era solia na nodra gauna, solia na nodra iyau na Kalou. Era sa mai duavata na Kalou ena ministry cava keimami dui lewena na Kalou me ra tutaka na cakacaka ni lomamuni. Ena vakataotioti ni gauna keimami sa bula donuya. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka saulevu keimami sa mai qarava na Kalou. Sega ni cakacaka rawarawa. E levu na gauna keimami raica sobu tu ga. Levu na gauna e beca tu ga o vuravura na Kalou na cakacaka ni lomamuni. Ia ena mataka ni siga vinaka daidai keimami mai vakadinadina bula tiko na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua ni keimami masuta tiko e dua na Kalou keimami sega ni raica. Ia keimami vakabauta na Kalou ni ko ni bula tiko na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka daidai kemuni na vakayaco ka ena veisoqosoqo lotu kece sara. Me keimami masima tuituina tiko i vuravura. Me keimami cina rarama tiko i vuravura. Vakacilavi tiko na nomuni rarama Tamaqu. Wasei tiko na nomuni vosa. Kacivaki tiko na nomuni tukutuku vinaka. Ena vakataotioti ni gauna keimami sa bula donuya. Me ra kila na Kalou na luvemuni ni sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakarautaki na bula ena vuravura oqo se na takoso ko mate. Me vakarautaki tu e dua na bula na Kalou, ni dua na yalo e lesu yani vei kemuni e reki o lomalagi ena mataka ni siga vinaka daidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni levu na gauna keimami sa mai wele na ka ni vuravura oqo. Sa neimami itavi na tamata e kacivi na loma ni soqosoqo lotu vaKarisito. Keimami kacivaki tiko i vuravura na itukutuku vinaka i Jisu Karisito me vakararamataki na vanua e butobuto, vakayagoyago vinakataki na vanua e sukusukura, na vanua e veicalati, me vakadodonutaki na Kalou ena nodra dui bula na luvemuni, me ra lesu na qele ni sipi na luvemuni ki na nomuni loma ni bai, me ra vakabulai. For them to inherit the kingdom of God, of Father God, then they will be qualified to inherit the kingdom of heaven. O cei tale me na cakava, Tamaqu? Keimami sara ga, keimami sa kacivi na luvemuni me keimami dewadewa ni rarama, dewadewa ni vinaka, me keimami tukuna tiko i vuravura ena vakataotioti ni gauna vinaka oqo ni neimami bula e tu ga vei kemuni, neimami vinaka e tiko vei kemuni. Na bula tawamudu, na bula tarava, ena rawata ga e dua e vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni na solia tiko na kena yalo ni veiqaravi. Sega ni keimami na suka i muri se cava na dredre keimami na lako curuma. Me vesu tiko na tauwelu ni veiqaravi, oro tiko ga i toloi keimami na Kalou. Me keimami veiqaravi na kena veiqaravi me vaka na Gone Turaga o Jisu Karisito. Bula ni mamakutu, na yadra ena veimataka, tu cake ena veisigalevu, mai na mataka yaco kina na veiyakavi, me vakayacori tiko ga na nomuni cakacaka. Bula ni veisiko ena veivalevale, levu era sa sotava tu na dredre. Ena gauna dredre keimami lako curuma oqo, na revurevu ni COVID-19 ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, era sa vakila. Ia me ra kila tale ga ni tukuna na nomuni vosa na Cakacaka 4:12, ni sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, na ruku i lomalagi, me na soli mai vuravura me rawa kina na bula, na yaca ga ni Luvemuni o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga vinaka daidai, vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na lumuta na liga ni veiqaravi kece sara ena veimatalotu vaKarisito, na liga ni veitauriliga, na duavata. E cavuraki laivi na Kalou na yalo ni veileti vakamatalotu. The spirit of dissension, oh Father, we uproot it in the mighty name of our Lord Jesus Christ this wonderful morning. Me yaco na duavata na Kalou ena mataka ni siga vinaka daidai, baleta ni sega ni keimami veimecaki vakamatalotu. E dua ga na keimami meca. Sa i koya na tevoro na Kalou ena mataka ni siga vinaka daidai. And he's already been condemned. Sa tu oti na nona ilesilesi. Ia na nomuni ilesilesi vei keimami, Tamaqu, me keimami rawata na bula tawamudu vei ira yadua era vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na liga ni veiqaravi, veisoqosoqo lotu kece sara. Sa vakatabuya na Kalou ena mataka ni siga vinaka daidai. Vinaka vakalevu na veivakalotutaki. Keimami na duri na veikorokoro, na veibati ni gaunisala, curuma na kena veikau, na veiulunivanua. Keimami na qalova na kena veiwasawasa, na curu yani na veikorokoro, na veiyatu yanuyanu, me ra qaravi kemuni vakayalo vakaidina na Kalou. Na luvemuni ena yasai Viti, vakakina na veiyasai vuravura, me ra vakabulai, me levu na yalo lesu vei kemuni. Volai na yacadra ena ivola ni bula e lomalagi ena mataka ni siga vinaka daidai. Ni cava na bula eke, keimami na cava na bula tawamudu, na bula o ni sa vakarautaka vei ira na nomuni soqosoqo lewe ni lotu. Sega ni duka se sasalukiluki ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi na Kalou me na lesu vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai. Ciqomi na isau ni masu me baleta na vanua, na matanitu, na lotu. Ena vakabauta na vakavinavinaka ena mataka ni siga vinaka nikua, ena vukumuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Veikidavaki tale vakadua vei keda na mataka ni siga vinaka nikua, keda kece sara na vakarorogo tiko mai. Na naba ga ni talevoni meda veitalanoa kina na mataka ni siga vinaka nikua, na landline, 331 7199. Na Vodafone na 9274877, kei na Digicel na 7243909 ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni da bera tiko ni da waraka tiko na qiri na yaco tiko mai, talatala qase, e rua na text e tiko qo, Iliesa e curu tiko i valenibula e Tavua. Tauvi koya tiko na mosi ni kete, e block tiko beka na sala ni valailai, mosi tiko na ketena. Kena ikarua ga vei keda Serima, sa qai tekivu cakacaka, me dau nanuma tiko na Kalou, me na dau solia tiko na nona tithe se nona ikatini, ka me kua ni dau veimurimuri. Rua na text tiko ya talatala qase, ni se raica toka mada ga e dua beka na qiri e sa gole tiko mai. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula. Ni sa bula vinaka Ratu. Tou sa rogoci kemuni tiko yani. Ni sa bula saka turaga talatala. Ni bula vinaka. Kerekere ni kemu sala ki Toga na noqu mata ni suka kei na mavoa tiko e vaqo me mavo. Meni. Kei na bula nei Ratu Sakiasi, e sasaga tiko na nona laiseni draiva. Sa koya beka ga ya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ciqoma na vakabauta ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala Rakabu. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale ena siga ni gauna vinaka oqo noqu Kalou Turaga. Tamaqu, na mata ni qiri noqu Kalou Turaga, keimami sa cabora vei kemuni Tamaqu na vakatutusa ni gusuna noqu Kalou Turaga me baleta na mata ni suka. Keimami sa masu noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua, na vatavata ko ni vakarautaka noqu Kalou Turaga me ra sotavi kina na tamata noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Tamaqu, kemuni na bula, na vu ni bula noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nona bula mai na baradalana, cavaraka na ketekete na yavana, na sui ni lewe ni dra, na viciko noqu Kalou Turaga, na sala ni dra. Tamaqu, kemuni na vakasavasavataka ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Sega ni guilecava na nomuni na cauravou noqu Kalou Turaga, na kena sasagitaki tiko na leseni ni draiva noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga. Ni qai solia vua na yalo ni doudou, solia vua na vuku noqu Kalou Turaga, me rawa ni qarava vinaka kina, dabeca kina na veitarogi noqu Kalou Turaga. O, me na tara noqu Kalou Turaga, me na raica, me na sarava na katuba ko ni na dolava, sega vakadua ni dua na tamata ena sogota rawa. Keimami sega ni guilecava noqu Kalou Turaga na text e rua noqu Kalou Turaga. Turaga mai Tavua noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka na bula ni Iliasa vei kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Bula ni tauvimate, na mosi ni kete noqu Kalou Turaga. Tamaqu, keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Aleluya, Tamaqu, kemuni na tara nona bula mai na baradalana, cavaraka na ketekete na yavana, na sui ni lewe ni dra, na viciko, na gacagaca noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, na veika noqu Kalou Turaga, tara na bula noqu Kalou Turaga. Keitou sa masu ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. O iko na tauvimate, mo biuta ena kaukauwa na yaca i Jisu. Oqori na yago ni Turaga na siga vinaka nikua. Bula ni Sereima, keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Tekivu cakacaka noqu Kalou Turaga. Keimami kerea na nomuni veivuke noqu Kalou Turaga. Na vakayaco ka noqu Kalou kina nona bula. Bula ni veimurimuri noqu Kalou Turaga. Keimami sa masu noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, keitou sa kaciva na mata ni yalona ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Tamaqu Turaga, vinaka vakalevu na bula ni talairawarawa, na bula ni vakarorogo noqu Kalou Turaga. O, keimami sa cudruva na veivakatotoga ni vu ni ca. Bula ni veimurimuri noqu Kalou, na bula ni vaqasiqasia. Keimami sa cudruva, vakarusa, vakamalumalumutaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Sega tale ni dua na yaca keitou cavuta, keitou cavuta ga na yacamuni ga Jisu. Sa yacamuni mai soro vakabula e dina e dou bau ga. Emeni. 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 Dua tale na talatala qase, tale na text oqo. Vuce tiko na ligaqu imatau. Io. Ke dua tale beka ga e nomuni tiko na tuku ni yalo ena mataka nikua, tautauvata tiko beka, ciqoma tale ga na vakabauta ena mataka ni siga nikua. Sega ni dua na yaca e biu tiko mai. Kena ikarua ga noqu ta o Rupeni. Curu tiko i valenibula mai Lautoka. Vaka e dromodromo tiko na yagona ena mataka ni siga vinaka. Rua na text sa tiko ya, dua tale ga na wekada sa tiko na wa ni talevoni, ni sa bula vinaka. Vakanadaku beka na wekada ya ena mataka ni siga vinaka nikua. Kena ikatolu ga vei keda talatala qase, o Netani Vakamaca, mata ni sivaro mai, au vakabauta na tikotiko mai Lami, tauvimate tale tiko ga, kerea ni nanumi tale ga na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na Tamai keimami, keitou sa masulaka na tolu na text e lako tiko mai na mataka nikua. Na vuce ni liga, Turaga, na mate vuce, au sa masu na noqu Kalou. Sa cavuraki iko, talaraki iko, vakatikitikitaki iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa tu saqata na cakacaka ni butobuto. Au sa vosa ki na viciko, na sui, na lewe, e yadra, yavavala, me vaka na inaki kemuni a buli kina. Turaga, na ikarua ni text, au sa masulaka na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na katuba kemuni na dolava. Kemuni na cakacaka mana, veisereki, veivakadeitaki na mataka nikua Turaga. Nodratou vakabauta, me ratou nanuma, me ratou text mai Turaga. Ni kaya tiko na iVola Tabu na Luke 1:37. Na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Turaga na bula nei Rupeni. Sa masulaka na mataka nikua. O Turaga, vinaka vakalevu na nona idavodavo na valenibula mai Lautoka. Turaga, kemuni na raica, kemuni Turaga na dodo na ligamuni. Ni kaya tiko na Joni 10:10, sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, na idavodavo ni tauvimate mai Lautoka nikua, me na raica kina Rupeni ni dua tiko na Kalou dau cakacaka mana na mataka nikua. Kemuni na cakacaka mana. Na oti vakadua na dromodromo ni yago, ena takali, ena yali, ena duri cake Rupeni, me na vakatusa, me na qai tukuni yalotaka Turaga na cakacaka mana. Bula nei talatala Netani Vakamaca mai Matanisivaro. Se qai suka mai valenibula. Turaga na matanitu e tauvi koya tiko. Sa masu na noqu Kalou. Turaga kemuni na vakavinakataka na veigacagaca sa ca. Turaga na veitikina sa ca kemuni na vakavoia. Turaga ni kaya na qase o Jeremaia, o au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Keitou sa vakatusa na bula, ciqoma na bula. Mo ni laveti, mo ni rokovi. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na wekada sa tiko na wani ni talevoni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. O kila sa vanadau beka na wekada ya, talatala qase, vica tale na text qo, gagadre ni via vakaluveni kei na vaqara cakacaka. Noqu waradi se bera tiko ni saumi. Ya na imatai ni text, kena karua ga talatala qase, na gagadre me tara vakaoti na neirau vale, e vaka e tao tiko na kena iyaya. Rua vei keda na text, talatala qase. Haleluya. Noqu Kalou Turaga Jisu, ni siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, vinaka vakalevu na imatai ni text ya noqu Kalou Turaga, na veivakaluveni noqu Kalou Turaga. Tamaqu kemuni ni lewa na ka kece ga noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua. Tamaqu sa yaco oti noqu Kalou Turaga, kemuni na vakacorataka baleta kemuni noqu Kalou Turaga. Haleluya. Kaya o Aisea parofisai noqu Kalou Turaga, ni sucu dua na nona tagane, vakatau vua na lewa. Tamaqu Turaga, ni siga vinaka nikua, Tamaqu kemuni ni lewa na ka kece ga noqu Kalou, na kato ni gone noqu Kalou Turaga. O na viciko noqu Kalou Turaga, o kemuni ni lewa na ka kece ga noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, me vaqo na loma ni yabaki mai qo noqu Kalou Turaga, me vaka na gagadre. Tamaqu Turaga, keimami sa kaciva na gone, na kato ni gone ya na siga vinaka ni siga nidai. O Tamaqu, me rau sarava, me rau vakadinadinataka noqu Kalou Turaga. Haleluya, Tamaqu, na gagadre ni vaqara cakacaka noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kaya na nomuni vosa, kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. E dua li na ka e dredre vei kemuni, Tamaqu. Kemuni na lewa na, haleluya, na yalo ni boso noqu Kalou Turaga, ni cakacaka noqu Kalou kemuni. So beka na vanua noqu Kalou, sa lai tueni kina na pepa ni cakacaka noqu Kalou Turaga, ni taro cakacaka. Tamaqu, kemuni na vakacaka noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi noqu Kalou Turaga. Haleluya, Tamaqu, na kena gadrevi tiko noqu Kalou me saumi na waredi noqu Kalou Turaga. Keimami sa laveta vei kemuni Tamaqu. O, e nomuni na yalo kece ga noqu Kalou, e nomuni na ilavo, e nomuni Turaga na ka kece ga e tu na dela ni vuravura oqo. Tamaqu, keimami sa kaciva na ilavo ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Kemuni na vagalalataka. Tamaqu, kemuni na cakacaka na, cakava na veivakurabuitaki noqu Kalou Turaga. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga, me ratou sarava, vakadinadinataka tiko noqu Kalou Turaga. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga na kena sagai tiko me vakaoti na vale noqu Kalou Turaga. Haleluya, Tamaqu, keitou sega ni kila noqu Kalou, vei na vanua e takira tiko na vale, na koro cava noqu Kalou, kemuni ni raica ni kila na ka kece ga noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua, e vei na vanua e tao tiko kina noqu Kalou Turaga, matanikatuba cava noqu Kalou e tasogo tiko noqu Kalou Turaga. O Tamaqu Turaga, keitou sa masu, Turaga, kaya na dina nomuni vosa, na katuba ko ni na dolava, sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Ena siga vinaka nikua, me vaka na dina nomuni vosa, ni qai dolava na katuba e tasogo noqu Kalou Turaga, me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni, na yacamuni ga Jisu, sa yacamuni soro vakabula, e dina e dua bau ga. Emeni, emeni. Dua na wekada sa tiko na wani talevoni, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Sa bula. Bula vinaka. Ni sa bula. Io, tou sa rogoci kemuni tiko. Me dua na cakacaka nei Alanieta. Alanieta, emeni. Dua nona cakacaka. Koya beka ga ya na wekaqu. Vinaka vakalevu. Sa donu vinaka, vinaka vakalevu. Na bula ni Alanieta talatala qase. Vaqara cakacaka tiko me vaka na qiri sa gole tiko mai ya, kena ikarua ga. Sa mai oti na noqu contract. Au sa interview oti na macawa sa oti, au na interview tale ena macawa mai qo. Dua na text e lako tiko mai ya, kerea ni masulaki mada ga rau ya talatala qase. Orisi ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na Tamai keimami, keitou sa nanuma na qiri na mataka nikua na bula nei Alanieta. Turaga, e masulaki tiko, kerei tiko me dua na nona cakacaka. Eratou kauta donu mai Turaga na nodratou leqa. Eratou kauta mai vei kemuni baleta kemuni Jisu na iwali ni leqa kece ga. Kaya tiko na iVola Tabu, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. O ira na itaukei ni cakacaka, o ira era vakatulewa, o ira era dabe na idabedabe ni vakatulewa Turaga e nomuni. Kaya tiko na Same 24, a nei Jiova ko vuravura, veivanua kei ira kece ga era sa tiko kina. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka keitou sa risivitaka na mataka nikua. Sa vakatusai, sa ciqomi me vaka na mana kei na dina ni nomuni vosa. Ni ka keimami vakatusa Turaga, kemuni na cakacaka, ni sa i kemuni ga na vosa. Vinaka vakalevu Turaga na tax, na contract sa mai expire. Na nuiqawaqawa Turaga na lomataqae ya. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, sa caka oti na interview. Ni vakaraitaka vei koya e tax mai Turaga. Ni kemuni sega sara ga ni dua na ka, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. Kemuni na Kalou ni lewa na ka, ni dau vakayaco ka Turaga. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua me na qai tukuni yalotaka o koya tax mai na mataka nikua. Na ka levu veivakurabuitaki kemuni na cakava. Mo ni laveti, mo ni rokovi, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua na text tale talatala qase, waraki tiko mai ga na qiri tarava. Ni rau bula vakaveiwatini, dau yavavala vakalevu. Neitou ta dau vakaweleweletaki keirau. Rau mai na veitinani rau text tiko mai ya. Na luvequ, kena karua ga, na luvequ vauci voli ena ivesu ni tauvimate. Vakatikotiko mai Vatuwaqa. Emeni talatala qase. Turaga, keimami vakavinavinaka tale ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Ena vatavata ni veiqaravi noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka kina na mate ni tax ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga na gagadre tiko noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua. Nodrau bula vakaveiwatini, levu na gauna e yavavala noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka na veivakatotogani ni vu ni ca. Kauta mai na veiba, kauta mai na veisei, kauta mai na veicudruvi noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu, keitou sa taura na itutu vakalevemuni. O iko, aleluya, na cakacaka ni butobuto, o iko na tevoro, yalo mai eli, yalo mai bulu, mo biuta na bula vakamatavuvale ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua Tamaqu, vinaka vakalevu na bula ni veilomani, vinaka vakalevu na bula ni duavata, vinaka vakalevu na bula ni veivosovosoti noqu Kalou Turaga, nodratou bula ni ta noqu Kalou Turaga. Aleluya Tamaqu, na bula ni dau vakaweleweleitaki na mata ni yalona noqu Kalou Turaga, rau dau vakavuna me vakaweleweletaki nodrau bula na veitinani. Keitou sa kaciva na mata ni yalona ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua, e vei na vanua e dabe tiko kina, e vei na vanua Turaga e dau welewele voli kina noqu Kalou Turaga. Keitou sa tagutuva na yalo ni wele ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka ni siga dai Tamaqu, vinaka vakalevu na karua ni text noqu Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, e vauci tiko na bula ni tauvimate ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. O kemuni na vuniwai ni veivuniwai, e vei na vanua mai Vatuwaqa ratou dabe tiko kina, kemuni ni kila na vale, kemuni ni kila na vanua rau dabe tiko kina noqu Kalou Turaga. Keimami sa masu noqu Kalou Turaga, ni qai ubi rau na nomuni dra, o iko na mate, tauvimate, au sa vakaroti iko mo biuta ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sega na nomu tikina. Aleluya. Vinaka vakalevu na bula e vinaka, vinaka vakalevu na bula e restore-taki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Aleluya. Dua na wekada e tiko na wani talevoni, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Tou sa rogoci kemuni tiko yani. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerekere tiko ga e dua noqu tata lailai e curu tiko i valenibula, e. Emeni. Alipate Sakilaki, keitou kerea tiko ga na nomudou veimasulaki. Ke rawa ni vakamamadataki na ivesu ni mate. Me bula vinaka. Kena ikarua ga au via masu, au kerea de rawa ni dua na qaqa ni masu me bau nanumi kina na noqu bula. Na yavaqu e mosi ruarua tiko na boto ni yavaqu kei na dela ni yavaqu, e. Vinaka vakalevu sara. Emeni. Vakamanu. Talatala qase Orisi. Rua ga na kerekere gole tiko mai na talevoni. Rawa ni masulaki mada ga na mataka ni siga. Jiova na Tamai keimami, keitou masulaka na qiri sa lako tiko mai na mataka nikua, na bula nei Alipate. Sa cabori, sa laveti vei kemuni na mataka nikua. Turaga, na vanua e davo tiko kina na idavodavo ni tauvimate e valenibula, ni qai vakayaco ka. Baleta kemuni ni na katuba ni sega na katuba, kemuni na gaunisala ni sega na gaunisala. Turaga, na mate tauvi koya tiko kemuni kila. Kaya na iVola Tabu Turaga, e luvaiwale na ka kece ga i matamuni. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Ni qai vakayaco ka, ni qai veisereki. Au sa cudruva na mate qo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tagutuvi na cakacaka ni butobuto, na vosa minimini, na vosa muri, yalo ca, na yalo veve, rusa laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au masulaka tale na nona bula ko na turaga e qiri tiko mai. Mosi tiko na yavana, na mate vuce, se mate cava ga na noqu Kalou. Au sa masulaka na mataka nikua. Ni kemuni na takoso, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veivakarautaki, veisereki ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakatusa na bula, keitou sa ciqoma na bula, baleta kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni. Dua na Text gole tiko mai qo, talatala qase Rakabu, noqu vuvale mai Natoaika, Naitasiri, kei na nodratou vuli tale ga na gone, kerei me masulaki tiko na mataka vinaka nikua. Kena ikarua ga, Vani sa yabaki 11, vesuki tiko vakalevu na bula ni vaqaseqasea, kanakana tavako, nabutako, gunugunu yaqona mai Sokasa. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Aleluya. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale noqu Kalou Turaga Jisu, vinaka vakalevu mai Naitasiri. Tamaqu Turaga, vinaka vakalevu, keimami vakavinavinakataka tiko noqu Kalou Turaga mai Natoaika noqu Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua. Na veika Turaga, aleluya Tamaqu, ratou textaka mai noqu Kalou Turaga. Kemuni ni raica na ka kece ga. Kemuni ni kila ka kece ga noqu Kalou Turaga ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Keitou sa masulaka na nodratou bula. Aleluya Tamaqu, na veika Turaga. Aleluya Tamaqu, ratou sa cabeta mai noqu Kalou na vatavata qo, baleta ni keitou kila noqu Kalou na bula e tiko duadua ga vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua. Tamaqu, ni qai vakaraitaka vei iratou noqu Kalou Turaga ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. O, ni qai vakayaco ka Tamaqu Turaga ena mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na karua ni text ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. O Tamaqu Turaga, na ivesu ni tevoro noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga, na bula ni dau gunugunu yaqona, na bula ni veimurimuri noqu Kalou Turaga. O na bula ni vaqaseqasea noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, aleluya, Tamaqu, keimami sa masu noqu Kalou, toro na itutu vakaluvemuni noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga. O iko vakarorogo, o iko na yalo ni veivakatotogani vu ni ca. Mo biuta, mo biuta ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vagalala tani, sega na nomu tikina. Ena siga vinaka nikua Tamaqu Turaga, au sa kaciva na mate ni yalona noqu Kalou Turaga. O Tamaqu Turaga, vinaka vakalevu Turaga, na lomavuku, na yalomatua noqu Kalou, na digidigi dodonu noqu Kalou Turaga. Vua na cauravou oqo noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua. Tamaqu, cavuti na masu, vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Na yacamuni ga Jisu, sa yaca me soro vakabula, e dina e dua bau ga. Emeni, emeni. Talatala qase Orisi, o Leisa, tauvi ni drimi tiko kei na bo, kena ikarua ga noqu motoka. Breakdown tiko mai Kasavu, mai Naitasiri. Kerea ni masulaki mada ga rua na text, talatala qase Orisi mada ga. Jiova na neitou Kalou, keitou sa masulaka na bula nei Laise, na Laisa, na mate ni bo, na mate vidrimi Turaga, na mate vuce, mate cava ga e tauva tiko na nona bula na gone yalewa oqo. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, cabori, laveti vei kemuni. Sa vakarota, cavuraki, talaraki, vakatikitiki tani na mate ni manumanu ni mate milamila oqo. Sa cavuraki, talaraki, biu ina drano buka waqa mai eli mo lai kama kina. Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Cakacaka ni butobuto. Turaga, na caka isausau. Sovasova yaqona na vakadraunikau. Rusa laivi, cavuraki Turaga. Vakatawayagataki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, na vosa minimini, na vosa muri, na yalo ca, na yalo veve. Au sa vauca, au sa cavuraka, talaraka. Na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, nikua me na vakadinadinataka o Laisa ni bula tiko dua na Kalou, ko e sega sara ga ni dua na ka e bau dredre vua. Keitou sa vakatusa na bula. Turaga, ni na tukuni yalotaka na gone yalewa oqo. Oti na mate vuce, oti na mate ni drimi. Turaga, na motoka e breakdown tiko mai Nasavu, mai Naitasiri. Au sa masu na noqu Kalou. Na vanua e tu kina i loma ni vanua, se vei na vanua e tiko kina. Sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na veivakarautaki. Masulaka Turaga, na gacagaca ni motoka, hydraulics, mechanical, electrical, engineering Turaga. Au sa vauca, au sa masulaka. Ubara, ubia na nomuni dra. Ke tu na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni veiqati, na vosa minimini. Sa cavuraki, talaraki, tagutuvi. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na veivakarautaki. Vinaka vakalevu na katuba kemuni na dolava. Vinaka vakalevu Turaga na ka levu kemuni na cakava. Masu ena vukumuni Jisu. Na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Aleluya. Emeni, emeni. Dua na wekada sa tiko na wa ni talevoni, ni sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerea saka tiko na bose. Ena dua me vakayacora na noqu single o na loya o na covo ka na vei au. Kai tu vosa wai, baleta na Workers' Compensation Fund. Au sa waraka saka tiko. Io, na ka saka tiko, sa ka tiko na Vakaraubuka, sa macawa dua qo na noqu waraka saka na bose ya. A mai tekivu cakacaka na marama ko a waraki tiko. Ia na ka tiko, se bera tiko na talevoni. E rogo mai me baleta na Masulaki mada ga na gagadre ni na wekada ya, na baleta beka na ka ni compensation, work compensation. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou na wekaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Katuba ena rawa ni dolava vei keda na mataka nikua, talatala qase. Kena ikarua ga, noqu bula vakayalo, vakacauravou, cakacaka, me gadreva tale tiko ga o koya kevaka e rawa ni dua na nona lewe ni vale me vakarautaka vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale na tiki ni aua vinaka oqo, noqu Kalou Turaga. Keimami masulaka na turaga e qiri tiko mai ya, noqu Kalou Turaga, na nona gagadre, noqu Kalou Turaga, na veika e sa tukuni oti me baleta na macala ni bose, noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka ni siga edaidai. Tamaqu Turaga, sa vakatusa, noqu Kalou, na nona wawa tiko, noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, o kemuni na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keitou sa masu, noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua, vei na vanua Turaga e duri tiko mai kina na turaga oqo, noqu Kalou, me na sarava, me na vakadinadinataka, noqu Kalou, ni kemuni na Kalou se bera vakadua ni lekaleka na ligamuni na siga ni gauna vinaka oqo. Kemuni na dolava na katuba, noqu Kalou Turaga, me na sarava, me na vakadinadinataka ena siga vinaka ni siga edaidai, noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu, Tamaqu Turaga. O na qiri koya na waraka tiko, noqu Kalou Turaga. Kemuni na cakava e dua na cakacaka, noqu Kalou, me na sarava ga kina, Tamaqu Turaga, ni kemuni se kaukauwa tiko ga ena siga vinaka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecava, noqu Kalou, na cauravou e text tiko mai, noqu Kalou Turaga, ena mataka ni siga nikua. Me vaka sara ga na nona gagadre, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka ni siga edaidai, noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu Turaga, keimami sa masu, noqu Kalou Turaga, ni ko ni na vakacoka, ni ko ni na veiliutaki, noqu Kalou, ena vuku ni vakasaqara cakacaka, Tamaqu, ena siga vinaka ni siga edaidai. O kemuni na katuba ni sega na katuba, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Kemuni na sala ni sega na sala, ni siga vinaka nikua. Tamaqu, keimami sa masulaka, vaka na gagadre, noqu Kalou, ni vaqara tiko, noqu Kalou, me tauyavutaki nona matavuvale, nona vakasaqara tiko, noqu Kalou, na sui ni sarisarina, ni siga vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, kemuni na vakacoka e nomuni na yalo kece ga, noqu Kalou, e vakatau vei kemuni na lewa ena siga vinaka ni siga edaidai. Au sa kaciva, noqu Kalou Turaga, ena sui ni sarisari ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena siga vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni na marautaka, noqu Kalou, na veika ko ni na vakarautaka vua, nona cakacaka, vaka kina na nona gagadre, noqu Kalou, me tauyavutaki na matavuvale. Tamaqu, me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni, na yacamuni ga Jisu, sa yaca me soro vakabula e dina e dobo ga. Emeni, emeni. Io, ni sa bula vinaka, dua na wekada sa tiko na wa ni talevoni, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Sa turaga ni talatala. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Ni sa bula saka turaga ni talatala, au kerea ga me qai masulaki na veivuke ni social welfare vei makubuqu, o Ratu Emosi Vosorauka. Kerea ni qai masulaki saka toka ga. Sa rua volai ni rua na yabaki gona kena waraki tiko. Vinaka vakalevu. Ciqoma na vakabauta na wekaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vua na Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala qase, gadrevi tale tiko ga qo dua na me masulaki o na bula ni Emosi. Sega ni macala se vei na vanua e tiko kina. E kila tiko na Kalou na vanua e tiko kina o Emosi, kerea ni sotavi tale ga na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua, na dredre, na tavutu, ena vakacoka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Jiova na neitou Kalou, keitou sa masulaka na qiri e lako tiko mai nikua me baleta na veivuke na tabana ni social welfare. Na bula nei Ratu Emosi, Turaga. Sa rua na yabaki na kena sagai tiko. Turaga, na vanua e davo tu kina na application, o ira era handle-taka, ni kaya tiko ga na iVola Tabu, e nomuni kece ga, Turaga, na ka e tu i vuravura oqo. Turaga, na matamuni e ilova, e raica na office, na vanua e tu kina, o ira kece ga era cakacaka kina. Ni raica tale ga ni dikeva na mata ni yalodra. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni qai vakayaco ka. Na vanua e davo tu kina na application, ni laveta mai. Turaga, me ratou na vakadinadinataka na matavuvale oqo ni kemuni, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa masulaka, Turaga, na nona application, nona kerekere. Ke so beka na ka e leqa tiko kina, so na ka e dodonu me vakarautaki, Turaga, kemuni kila. Au sa masu vei kemuni na noqu Kalou, eratou sa kauta donu mai na mataka nikua vei kemuni Jisu na iwali ni leqa kece ga. Vinaka vakalevu na katuba kemuni na dolava, vinaka vakalevu na bula kemuni na tara, vinaka vakalevu, Turaga, kemuni na cakava kina e dua na ka me vaka na nodratou vakabauta. Au masulaka tale ga na bula nei Emosi, Turaga, na vanua e sega ni macala na vanua e qiri tiko mai kina se text tiko mai kina. Turaga, kemuni kila na ka ko e lako curuma. Au sa masu na noqu Kalou, ni kaya tiko na iVola Tabu, e luva i wale na ka kece ga e matamuni. Turaga, au sa cabora, au laveta nona bula, lako curuma tiko na dredre, tavutu, na tao, na cava e vinakata, Turaga, na mataka nikua. Kemuni kila vakavinaka, Turaga, na ka e rauti koya vakavinaka. Au sa masu na noqu Kalou, ni qai vakayaco ka, ni qai dolava na katuba, veisereki cakacaka mana ena mataka ni siga edaidai. Mo ni laveti, mo ni rokovi, vosa vinakataki, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, e dua na kisi ni veilewai tiko qo, nei Vera Naisi. Kena ikarua ga, e rua na bulumakau ni kameli. E mate beka, e sega ni macala, e vakamatei beka, sa rui levu na yalo ca kei na loma ca. Ke rawa ni masulaki na mataka ni siga vinaka edaidai, tata. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale na aua vinaka oqo, noqu Kalou Turaga, na vatavata ni veiqaravi. Keimami vakavinavinakataka na mate ni tax, noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua. Dabe tiko dua na marama oqo, noqu Kalou Turaga, ena veilewai, noqu Kalou Turaga, sega ni macala e vei na vanua, noqu Kalou Turaga, ena curuma, veilewai cava ena curuma, noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, sa kauta mai na nona leqa vei kemuni, Tamaqu, ena siga vinaka nikua, noqu Kalou Turaga. Dina ni tu na tavutu, tao, noqu Kalou Turaga, ia kemuni dou via sotavi ena gauna dredre, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na bula nei Verenisi, ni qai solia vua na yalo ni doudou, duri doudou, noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu, vinaka vakalevu na kisi ya, noqu Kalou Turaga. O kemuni na cakava kina dua na ka me na sarava, me na vakadinadinataka na gone yalewa oqo. Tamaqu Turaga, ni vakatau vei kemuni na lewa. Tamaqu, na bula ni turaga ni lewa, na bula nodratou kece na tabacakacaka ni ovisa, Tamaqu, e vakatau tiko vei kemuni, Tamaqu, ena siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka, noqu Kalou, me na sarava, me na vakadinadinataka, me na dau qai tukuni yalotaka tale ga, noqu Kalou, na vuna e tiko kina, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na karua ni tax, noqu Kalou Turaga. Aleluya, tukuni tiko mai, noqu Kalou Turaga, me baleta na lomaca, noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu Turaga, ena siga vinaka nikua, noqu Kalou Turaga. Sa mai mate, noqu Kalou, e rua na bulumakau, sega ni macala cava e yaco, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Ia kemuni Turaga, e tautauvata ga vei kemuni na butobuto kei na rarama. Tamaqu, ena siga vinaka nikua, noqu Kalou Turaga. Au sa masulaka na bula, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, vinaka vakalevu, Tamaqu Turaga, ni ko ni na vagalalataka, noqu Kalou Turaga, na veiyalo ga sega ni vakalomamuni. Yalo ca, na yalo veiqati, na yalo, Turaga Jisu, mai bulu, mai eli, noqu Kalou Turaga. O kauta mai na yalo ca, na yalo ca, na yalo ni laba, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua. Tou sa vakacavuraka, vakarusa, vakamalumalumutaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu, Tamaqu Turaga, ni qai solia tiko na yalo vinaka, noqu Kalou Turaga, vua na turaga, noqu Kalou Turaga Jisu, me ciqoma, noqu Kalou Turaga. Sereka tale ga na bula ni tamata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena yakavi tale ni siga edaidai. Aleluya. Walu, levu tiko na veiqati kei na yalo ca. Kena ikarua tiko ga vei keda talatala qase. E dua e text mai qo, lasa tiko i tuba na watiqu, tiko sara mai Savusavu. Aleluya. Emeni, talatala qase. Jiova na Tamai keimami, keitou sa masulaka na imatai ni text, na veiliutaki ni masi vula Turaga, na loma ni tokatoka, vakilai, laurai tiko kina Turaga na yalo ca, na yalo ni veiqati. Kaya na iVola Tabu Turaga, na ikarua ni kedra ivola na Tui, yalo ni qase, na yalo ni gone e nomuni. Kaya tale ga na iVola Tabu na Joni 1:3, sega sara ni dua na ka sa caka kemuni sega ni cakava. Tamaqu, au sa masulaka na kerekere, ni qai vakayaco ka, ni qai takoso na bula ni masi vula. Turaga, me na raici kemuni tiko, kakua ni raica na veika e lako curuma tiko. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni qai veivakarautaki, bula ni vosota, na bula me duri vakaukauwa, na bula ni doudou, na bula ni wilika na nomuni vosa, me vakararavitaka vei kemuni Turaga. Ni kaya tiko na Vosa Vakaibalebale 3:5 kei na 6, vakararavitaka vei Jiova nomu sala kece ga, ko na qai vakadodonutaka na nomu ilakolako. Turaga, na ikarua ni text, na bula ni lasa i tuba, na bula ni garogaro ca, na bula Turaga ni sega ni dina. Au sa masu na noqu Kalou mai Savusavu ena mataka ni siga edaidai. Vanua e tiko kina Turaga na veika e vakayacori tiko oqo, Turaga, ni vakadradralukataka na yalo ni gagano ca, na yalo Turaga ni sega ni dina. Sa cavuraki, talaraki, tagutuvi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni vakataucokotaka na matavuvale oqo, vakalesuya na bula ni veivinakati, na bula ni veidomoni Turaga, me rau veivinakati tale. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na vauca, ni kaya tiko na iVola Tabu, ka sa vauca na Kalou me qai tawasea ga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Kemuni na veisemati, veisereki, vakalesuya na bula ni matavuvale. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na text qo. Need prayers for my life and my family here in Fiji and in Indonesia, and also pray for my financial breakthrough. Ya na matai tiko vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Kena ikarua ga na luvequ o Monica, me dua na nona cakacaka tudei. Dua na gagadre tale ga e lako tiko mai na yakavi ni, na siga levu nikua. Iko beka vakarorogo tiko mai nikua, ciqoma na isau ni masu, na vakabauta. Receive it with faith this wonderful morning. Hallelujah. Me vakavinavinaka tale noqu Kalou Turaga, na matai ni text noqu Kalou Turaga, tiko mai noqu Kalou Turaga, Indonesia noqu Kalou Turaga, na siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu, na siga vinaka ni siga edaidai. O Tamaqu, ratou tiko i Viti noqu Kalou Turaga, ratou vakatusa tiko noqu Kalou na leqa, ratou curuma noqu Kalou Turaga, na siga vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, ratou vakarorogo tiko beka noqu Kalou Turaga, se vei na vale noqu Kalou ratou tiko kina noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni na vakaraitaki kemuni noqu Kalou Turaga ki vei iratou. Baleta kemuni na Kalou ni veitaba tamata kece ga ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Turaga. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu. E kaya na nomuni vosa noqu Kalou Turaga, me vaka na dina, na mana, na kaukauwa ni nomuni vosa noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, me na breakthrough Turaga kei na nodratou bula vakamatavuvale ena siga vinaka ni siga nidai. Leqa vakailavo noqu Kalou Turaga, leqa ni bula vakamatavuvale. Tamaqu Turaga, kemuni ni kila, keimami kila vakatikina ga, keimami raica ga e taudaku, kemuni ni raica tale ga e loma noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka ni siga nidai. Na leqa, na tavutu, na tao noqu Kalou Turaga, loma ni matavuvale oqo Tamaqu Turaga. Tamaqu, ni qai matamuni me sa wanono ki na matavuvale vinaka oqo. Daligamuni noqu Kalou Turaga, me sa na qara tu ki na matavuvale oqo noqu Kalou Turaga. Na Yalomuni na Yalo Tabu me na cakacaka noqu Kalou, me ratou sarava vakadinadinataka. Tamaqu Turaga, ni ratou lako donu mai ki na vatavata ni veiqaravi Turaga, ena siga vinaka ni siga nidai noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga, keitou sa kaciva na nomuni veivakarautaki, keitou kaciva noqu Kalou na, aleluya Tamaqu Turaga, na restore-taki na bula noqu Kalou Turaga, vakailavo noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu, keitou sega ni guilecava noqu Kalou Turaga na karua ni text ena siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga Jisu, vinaka vakalevu na bula ni Monika noqu Kalou Turaga. Keitou sa masulaka nona bula ni vaqara cakacaka vei kemuni Tamaqu. Na gagadre noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka ni siga nidai. Tamaqu, kemuni ni raica na ka kece ga. Kemuni ni kila na ka kece ga noqu Kalou. So beka na vanua noqu Kalou sa lai taro cakacaka tu beka kina. So beka na vanua sa lai biuta yani kina na form beka ni cakacaka noqu Kalou Turaga. Tamaqu, ni qai favour-taka na form ya noqu Kalou. Me raici o ira na management noqu Kalou Turaga. Me raici o ira na boss noqu Kalou Turaga. Kemuni na vakacoka noqu Kalou, me na sarava Monika noqu Kalou Turaga. Na ka ni rawa ni cakava noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua, me na dau qai tukuni yalotaka tale tiko ga na nomuni vinaka ena mataka ni siga nikua. Sega ni dua na yaca keimami cavuta, keimami cavuta tiko ga na vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu, sa yaca me isoro vakabula e dina e domo ga. Emeni, emeni. Talatala qase, na neirau bula vakayalo me vakavinakataki. Na kena volitaki tale tiko ga na neirau vale, ke rawa ni veivakarautaki kina Turaga, ya na kena imatai. E dua tale ga na text e tiko qo, na mate ni cancer kei na mavoa e tara tiko na yavaqu imatau, sa oti qo e vitu na vula na noqu davo tu. Vinaka vakalevu talatala qase. Jiova na Tamai keimami, au sa masulaka na imatai ni text, na nodrau bula vakaveiwatini, nodrau bula vakayalo. Turaga, me laveti cake, me vakaukauwataki. Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Kemuni na Kalou, e sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na veiliutaki, kemuni na vakadodonutaka na nodrau ilakolako. Baleta ni kaya tiko na iVola Tabu, vakararavitaka vei Jiova nomu sala kece ga, koya na qai vakadodonutaka na nomu ilakolako. Turaga, au sa masulaka na mataka nikua, me rau kua ni vakararavi ki na tamata, rau kua ni vakararavi ki na vanua, rau kua ni vakararavi ki na matavuvale, kakua ni vakararavi vei talatala. Baleta ni kaya tiko na Jeremaia 17:7, Kalou vinaka na tamata, nuitaki Jiova ka vakararavi vei Jiova. Au sa cabora, au laveta nodrau bula, rau sa kauta donu mai ena mataka ni siga nikua. Turaga, ni qai veivuke, Turaga, ni qai cakacaka mana, Turaga, ni qai takoso ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na ikarua, na kena volitaki na nodrau vale, au sa masulaka na noqu Kalou. So beka na vanua e tao tiko kina, so beka na offer sa lako tiko mai. Turaga, ni qai ceguva, ni qai vakalouvinakataka, ni qai cakacaka mana na noqu Kalou, me rau na qai tukuni yalotaka na veika lelevu kemuni vakayacora. Turaga, na ikarua ni text au sa nanuma na mataka nikua. Masulaka Turaga na mate ni cancer, sa vitu na vula tauva tiko na yavana imatau. O Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Kaya tiko na iVola Tabu Turaga, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kaya na Aisea 61, sega ni lekaleka na liga i Jiova me dau ia na veivakabulai, se didivara na daligana me dau rogoca na qaqa ni masu. Turaga, kemuni na rogoca na qaqa ni masu na mataka nikua. E sa kau donu mai vei kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Turaga, ke sa mani vitu na vula se vitu na yabaki Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. You are a master of time, Father God. You are a master of everything. You are the master of the universe. Father, I pray in the name of Jesus. Au sa masulaka Turaga, ke sa mani vitu na vula Turaga, kemuni na cakava kina e dua na ka ena mataka ni siga edaidai. Sa na mudu vakadua na mate, yali na cancer Turaga, vakatusai na bula, me na qai tukuni yalotaka na turaga oqo Turaga. Ka lelevu na ka vinaka kemuni vakayacora. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Keitou sa vakatusa na bula. Keitou masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Alumita mai Ba, mosi tiko na bati ni sere na imatau. Kena ikarua ga o Setoki, nona veilewai, gadreva tiko na favour ni Kalou, nona veivakarautaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu talatala qase. Tamaqu, keimami masulaka na bula ni Alumita, e vei na vanua e vakarorogo tiko mai kina noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu Turaga, mai Ba noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka ni siga nidai. O Tamaqu, keimami sa kerea na nomuni veivuke, kerea na nomuni vakacoka. O vinaka vakalevu na vuniwai ni veivuniwai. Tamaqu, na sereki noqu Kalou Turaga, na tauvimate noqu Kalou. Aleluya, Tamaqu, na mosi ni serena noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Kaya na nomuni vosa, kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Keitou sa vakatusa na bula e vinaka. Tamaqu, tara na na bati ni serena noqu Kalou Turaga, na sui noqu Kalou Turaga, na vuna e mosi noqu Kalou Turaga, me na sarava o yalomita noqu Kalou, na ka ko ni na cakava noqu Kalou Turaga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga na karua ni tax noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka ni siga daidai noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na buli ni setoki noqu Kalou Turaga. O, vinaka vakalevu Tamaqu Turaga. E nuiqawaqawataka tiko na nona veilewai noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka ni siga daidai noqu Kalou Turaga. O Tamaqu, keitou sa kerea na nomuni veivuke, kerea na nomuni vakacoka vei na vanua dabe tiko kina na cauravou oqo noqu Kalou Turaga. Ni solia vua na yalo ni doudou noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, o kemuni ni lewa na ka kece ga. Ni lewa noqu Kalou na nodratou, na yalodratou na dau ni veilewai noqu Kalou Turaga. O ira kece noqu Kalou era tiko na vale ni veilewai noqu Kalou. O ni lewa na yalo kece ga noqu Kalou Turaga ni siga vinaka nikua. E Tamaqu, na vatavata ni veiqaravi sa yaco mai kina noqu Kalou Turaga. Tu beka na nona vakanananu, vakasaqara, tavutu, tao. Tamaqu Turaga, sa yaco mai vei kemuni noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni na vakaraitaka noqu Kalou na ka ga ko ni kena dau kina, ni kemuni na Kalou cakacaka mana, Kalou veivakurabuitaki na ka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula i Sereki, na bula taucoko noqu Kalou Turaga ni siga vinaka nikua. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni, na yacamuni ga Jisu sa yaco me soro vakabula. E dina e dau bau ga. Amen. Amen. Talatala qase, dua na text sa tiko qo, se bera tu ga ni saumi mai na qele ka mai kau me lai bulu kina na vanua me tara kina na otela. Ena yabaki 2017 sara. Dua na gagadre e gole tiko beka mai ya, dua beka na veidinadinati se waraki tu ga. Vaka kina na duruqu e dau mosi vakalevu. Toro toka mada e rua na text, dua na wekada sa tiko na wani talevoni. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka tu. Ia. Ni sa bula vinaka. Kerea ga me masulaki na yavaqu ruarua. Kei na yavaqu mawi e malumalumu tiko. Eni. Koya beka ga ya? Vakabauta sa koya beka ga ya, talatala qase. Kena noqu suasua, sa ni suasua me na. Vinaka vakalevu. Jiova na neitou Kalou, sa nanuma na siga nikua, na duru na ruarua e mosi tiko. Au sa masu na noqu Kalou. Turaga, au sa vakarota na sui, na viciko, na ua, na lewe, cakacaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, na veitikina yago sa ca ni vakavinakataka. Masulaka tale ga na gaunisala ni suasua. Turaga, au sa tusaqata na cakacaka ni butobuto. Turaga, na veiviciko, na sala ni ua, na sala ni dra, ni qai vakavinakataka na noqu Kalou. Baleta ni kaya tiko na iVola Tabu na Joni 10:10, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Koya sa kauta donu mai na nona leqa, Turaga. Au masu na noqu Kalou ena vakabauta. Turaga, na mataka nikua ni kemuni na vakayaco ka, kemuni na takoso veivakarautaki ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na rua na text, 2017, mai kau kina na qele me lai bulu baleta na hotel. Se bera tiko mai na kena isau. Turaga, sa dua beka na veitalanoa e cala, dua beka na veitalanoa sa lako kina na veidabui. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Tara na mata ni yalodra o ira dodonu me ra sauma na ilavo. Turaga, o ratou na nanamaki tiko na yalo ni vakabauta. Sa masulaka na siga nikua. Turaga, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veivakarautaki. Dodo na ligamuni na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na ikarua ni text, Turaga, au masulaka na mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na ka kemuni na cakava. Kemuni na cakacaka mana. Turaga, kemuni na veivakarautaki. O Turaga Jisu, na duru na dau mosi. O Turaga, kemuni na takoso, kemuni na vakayaco ka. O Turaga, sa vakatusai na mataka nikua. Sa vakaroti, Turaga, na ua, na viciko, na sui, na dra, cakacaka mana ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, na ka levu kemuni na cakava me ratou na qai tukuni yalotaka na ka lelevu, na ka vinaka kemuni vakayacora ena mataka ni siga edaidai. Ni laveti, ni rokovi, vosa vinakataki, Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Talatala qase, o Petero e sa vakacegu mai na nona cakacaka. Ka sa mai lasama tale tiko e dua na yalewa ka wekai na watina ga. Gadrevi me lesu tale vei rau na nona veitinani. Kena ikarua ga, Tui e curu tiko i valenibula ena vuku ni tauvimate. Vinaka vakalevu. Keimami sa masulaka noqu Kalou Turaga na mate ni text. Ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga, me baleta na nodrau bula na veitinani noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Tamaqu Turaga, na bula ni lasa noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masu noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Na yalo noqu Kalou Turaga ni lasa, na yalo ni garogaro ca noqu Kalou Turaga, na yalo noqu Kalou Turaga Jisu, haleluya. Tamaqu, e sega ni vaka na lomamuni noqu Kalou na veivakatotogani ni vu ni ca, tara tu na liuliu ni vuvale noqu, noqu Kalou. Mai biuta yani kina na vuvale noqu Kalou Turaga, rau sa lai tiko tale e dua na yalewa noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Tamaqu, e vei na vanua e dabe tiko kina na turaga oqo noqu Kalou Turaga. Keitou sa masu, keitou sa kaciva na mata ni yalona me na lesu tale vei rau na veitinani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni na vakadradralukana vua noqu Kalou Turaga. Aleluya, na yalo ni lasa noqu Kalou, na yalo ni garogaro ca noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga. Me na lesu, me na lesu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga, rau na marautaka na veitinani noqu Kalou Turaga na sau ni masu ena vakavinavinaka ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga. Na karua ni text noqu Kalou Turaga ena siga vinaka ni siga edaidai, keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Tamaqu. Vinaka vakalevu Tamaqu ni na vakayaco ka, vinaka vakalevu ni na veiliutaki noqu Kalou Turaga. Aleluya Tamaqu, ena siga vinaka nikua Tamaqu Turaga na bula ni tui noqu Kalou Turaga, e curu tiko e valenibula noqu Kalou Turaga. Aleluya Tamaqu, na veiqaravi ni vuniwai noqu Kalou Turaga, na veika kece noqu Kalou Turaga. Ia Tamaqu Turaga, ratou gadreva mai noqu Kalou Turaga na nomuni veiqaravi ena siga vinaka ni siga edai noqu Kalou Turaga. Kemuni se bera ni lekaleka vaka na ligamuni noqu Kalou Turaga. Se bera vakadua ni didivara na daligamuni noqu Kalou Turaga. Tamaqu ni qai vakayaco ka Turaga ena loma ni valenibula ena kaukauwa mana yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Me ra sarava o ira na vuniwai, me ra sarava o ira na nasi noqu Kalou Turaga. Na ka ga ni rawa ni cakava ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni, na yacamuni ga Jisu sa yacamuni soro vakabula. E dina e dobo ga. Amen. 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 Mataka ni siga vinaka nikua, dua tale na text qo, Seni Viavia mai Labasa, sega ni vakalailai tiko, dau mosi tiko na boto ni ketena, sa via rua qo na macawa. Sa na masulaka ya talatala qase ena mataka ni siga vinaka edaidai, cuva sobu na masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na text gole tiko mai Labasa ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kena iotioti tiko vei keimami na mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki na Kalou na nomuni veisereki, na nomuni vakayaco ka mai na buru delana, yaco sara na qeteqete ni yavana. Na vanua e mosi, na vanua e baca, na Kalou au sa cavuraka na Kalou na yalo ni tauvimate ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakatusa na bula, na bula e taucoko. Nomuni vosa ni tukuna ni sa lako mai me rawa na bula, rawa vakalevu sara. Sega ni rawa ga vakaveimama, me na rawa taucoko na Kalou, me na vakadinadinataka na Kalou na nomuni Kalou cakacaka mana. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa cabora na Kalou na veiqiri kece sara e gole mai na mataka nikua, vakakina na vei text kece sara era gole mai vei kemuni ena vakabauta. Baleta sa dredre sara me keimami vinakati ke sa sega na vakabauta. Turaga, era na sega ni vakabulai ena qaqa ni masu, ena neitou qaqa ni masu. Era na vakabulai ena nodra vakabauta, na level sara ga ni vakabauta era dabe kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa ciqoma na isau ni masu kece sara Tamaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai, ena vakavinavinaka, ena vakabauta na Kalou. Ko ni na vakayaco ka, era leqa vakailavo, leqa vakatauvimate, dredre ni bula vakaveiwatini, na veilesuvi, na veivakadodonu. You are a God of restoration, Father. Kemuni na vakalesuya na veika kece era sa vakayalia. E dua e dabe ena mataka ni siga nikua ena ciqomi kemuni, ena ciqoma na isau ni masu gole mai vei kemuni ena vakabauta Tamaqu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai ko ni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu na Kalou, na vanua dredre se na vanua yawa, tiko i valenibula se tiko sara mai Vanua Levu se mai vanua tani. So beka e tautauvata tiko na tuku ni yalo e yaco tiko mai nikua, ke sega beka ni curu rawa mai na nodra text, se na nodra message na Kalou, se na nodra qiri ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kemuni na Kalou, Jiova Sama, sa tiko na vanua kece ga. Jehovah Rapha, our healer, you will reach out, oh Father, to them. Sega ni dau lekaleka na ligamuni me dau ia na veivakabulai. Sega ni dau didivara na daligamuni me dau rogoca na neimami masu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa ciqomi na isau ni masu kece sara, na vakavinavinaka vei kemuni ena vakabauta. Cau vakamasu, vakavinavinaka vei kemuni. Sega na yaca tani, na yaca talei, na yaca ni bula. Yaca i Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami vakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Sa tobo keda koso tiko na gauna ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni sema tiko mai. Ciqoma tiko na isau ni masu ena vakabauta ena mataka vinaka nikua. Ena tomani tiko ga na veiqaravi qo, e sa mai cava koso i ke, io e tiko na throne room, e mai na Moniti ena veisiga Vakarauwai. Koya e dola tiko mai na loma ni bai ni 7 ki na 5 ena yakavi. Naba ga ni talevoni, 3317198, 3317199. Ena Vodafone, 9274877, Digicel, 7243909. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna, ena nomuni qiri tiko mai, na nomuni message tiko mai, tiko na nomuni vakabauta ni vakayaco ka, vakayaco ka na Kalou oqo, Kalou cakacaka mana. Sega vakadua ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo ena mataka nikua. Au veivakayaloqaqataki tiko na mataka nikua, ke na dua beka e qiri mai, sa sega ni curu mai, sa soli tiko na naba ni talevoni, na veiqaravi na throne room, ena lako tiko me yacova sara na 5 na kaloko. Tekivu tale na mataka lailai ni siga ni mataka ena 7. Na Miracle Do Happens, ke vakatara na Kalou, mai, ni mataka, mai na 11 ina 12 na kaloko, me vaka tou veiqaravi tiko nikua ena siga vinaka edaidai. Tu na vakanuinui vinaka ni na veivakarautaki na Kalou, na vo ni itavi sa tu me na qaravi na vo ni siga nikua. Blessed half of the day to you all in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.